dulu berapa tahun lalu nih. Tuh, Daikinnya gini ya, hampir rata-rata tuh. Iya. Kompresor rata. Nah kan kalau pipa bagus sama AC tuh ini ngembun dua-duanya, ini kering tuh, nggak ada airnya kan. Ini punya, ini masih video kan? 1,0. Ini mah udah jelas nih. Saya curiga juga dari kemarin tuh kayaknya AC ini kurang dingin, cuman orang kita servis doang sih nggak pernah ada. Ini curiga nih pasti. Mana nih lihat? Kelihatan nggak? Cek.